Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Oras ma dihita saluhutna. Adorang ta mulai ibadata di minggu manapun. Martang yang nahoma ita di bagasan rohatabe. Martang yang mahita. Amin. Marende mahita tapuji Tuhata sian bukende nomor 10 ayat sada roh di ayat 10. Sai patun pangaramuku merado pengohimi sai suruh turun aku pelipar bagiani asa sai tokong kering Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Ay dokonon na do akka surusuruan na taringot tuho. Asa dijaga ho di akka dalanmu sudena. Say tangan-tanganan na sida doho. Asa unang tartuk-tuk patmu tu batu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang. Disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu porti bion.
asa disegai aka ulon ni si bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite tondim nabadiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pai masahat hami Tuhan nguluan nasora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata dihita di minggu sexagesima imasian pati patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture jalanna ai ona uhumna dosogut akana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolonolon manang marujar-rujaran narroa manang mangasi marhite goarni debata ai dinatar sosak dohot tangiang dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata rap mangido gogo mah hita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nang hombar tepat mi. Amin. Oh
kasih madusat tanah gudang ni joloni tuhata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang. Odo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Tay asima roham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Tay sahapi matu bagasan rohan nami hasesaan ni dosa nami i. Leon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohan nami di asini roham. Alai asa hot rohan nami marhapor seaon lau manggotapon nasa dosa dot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho gabe pelean nama ngolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagaimana baga-baga taringot tu hasesaan dosat tay. Tongonondo hatani Tuhan Yesus. Roh mahamu tuau. Hamu akan naloja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat hamu maagwakku tu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina lambok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay lambok do agakku jalan yang do dohot na hupa por sahon hasangapon ma di debatan na digijang. Amin.
Evanggel di hita di minggu seksagesima imasian Markus sada mamukasian ayat 20 sia ro di ayat 30 sia. Rap manja sikap soring mahita manja jala di parpudi ayat parpudi rap mahita non manja. Dung ruar sian parguruani manigor di bongotina si dama jabuni si Simon dot si Andreas rapon si Jakobus dohot si Yohanes. Alain apeak do si matua boru ni si Simoni paneon dari manigor ditaring ya. Jadi didapoton ma ibana di jama matangan na pahehon dungi ditadikon pane-panei ma ibana jadi dihobasi ma dinasida. Alai dung bot dung sundut mata niari masih boan mahal sahid nabe mahalak ujuluna rodina sinonggopan akasi bolis. Gabe sude nasidana sahutai marpungu di jolo rumai. Jadi torok doakan nascitan na maragam-ragam sahitna di pamalum jala torop si bolis di pabali. Alai dan di loas akasi bolisi pabuahon naung ditanda nasida ibana. Dungi manogot nai porngin situtu dope hehe ma ibana tu balian lau martangyang tunap lungun. Jadi di huton si Simon dohot aka dongan nama ibana tusi. Jadi dung jupaksa didok nasida maman do ibana sude halak mangaluli ho. Alai di do ibana matus beta mahita tuna asing do aka lumban humaliangan asa dohot dohot si si au au. marjamita ai alani ido ubahen naro au. Rabhita laus lau ma ibana marjamita tu parguruan nasida na dilihat Galilea jala di pabali aka simbolis. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala upeopsa. Amin. Tidak koma hapor seotai songona hida tindakon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na so hatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus ana debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria
na gabe-gabean sian tondi perbadia andorang sohubuguan. Ido tuhata nat mau na bernit di banguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua tordung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul ti siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangungumi ala na mangolu dohot namate au persea di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia doh dihasesani dosa doh dihatai namandok mula mangulus sogo daging ni halak nong mate doh diangoluan na rosora sudah amin. Horas Madikta Saluna Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 4 Februari 2024 Partangyangan Week Rabu 7 Februari 2024 pukul 10 siawib maringanan di gereja di Patupa Huriatado pembukaan Partangyangan Week. Sude ruas ni Huriata dohot paduan suara HKBP Rawamangun asa madohoti Partangyangane. Tuna mangihut Partangyangan Week di Patupa di Ganup Week tabe ari Rabu dohot ari Kamis. Partangyangan Week mula atama hari Kamis 15 Februari 2024 pinangido tusude situa week asa pasahat jadwal Partangyangan Week tu sekretariat asa dipamasuk tu warta. Surat Parmahanion Eporus. Surat Parmahanion Eporus boima dijaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Padidion Nabadia Minggu sadarion 4 Februari 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia tidak danak jala torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia 10 sada halak onom bawah 5 parupuan. Donor darah HKBP Rawamangun Rap Dohot Palang Merah Indonesia Patupa donor darah hari Minggu 10 sada Februari 2024 pukul 10 WIB di ruang Timotius Dohot Lukas Dohot Hatot Tuan Boy Madijaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Ruas nanaing madohoti doror darah woima makubungi Dr. Tiur Bajar Nahor manang Dr. Erdiana. Ruas nataba Minggu sadarion tajalodo gabe ruas nataba ima keluarga Jonathan Riven mangapul tapu bolon inatai Delpia Renta Boru Marbun Rosian HKBP Resort Setia Mekar Bekasi alamat Komplek Pertamina Jalan Arun 3 nomor 5 RT 010 RW 04 Ujung Menteng Jakarta Timur Wik Penggilingan Tuhat Taman nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhatta Namoding Nah di hari Rabu 31 Januari 2024 Nunga Jumolo Moding Sahalat Ina Sartika Boru Panjaitan umur 42 tahun Hinabaluhoni Amatta Joshua Simamora alamat Jalan Cipinang Lontar RT 011 RW 09 Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang. Tu udean hari Kamis
sada Februari 2024 di TPU Menteng Pulo. Tuhat taman na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal honna. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahamnya di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun si patu paota bahen sangap di guarna sangoni ma titing di huriata di bagasan mingguan. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangeramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namar pungu di bagasan tikion. Adorang sosahat tita tu barita nauli
marhite hatani debata nanaing si tangihonota ra adongdo dengganna hami laho patadahon diri amanginang ala oddo pe obas na parjulu hami marjamita di huriat taon ima marhite parmingguon manugut dung diojakon hami na diari minggui di tonga-tonga ni huriata jala adong dora siak kita amang dohot inang dang parsidohot ima di parmingguon na diari minggu di pukul 10 di ulaon pangucakonon nami dohot paborhaton inang Padita Herlina Boru Siregar alanido songona tersurat di wartai amanginang ia nami ima Padita Jojor Boru Pardede jadi somalna molo dihalak patak molo adong marguar Jojor itorniku doi pasti sejarah kita sama Jojor ya Jojor molo bahasa Batak sebenarnya Jojor dang Jojor alaya lagoa ribana gabe Jojor mah ia nama ngalapami amanginang ima Padita Sabam Sirait mangula di huriata HKBP Immanuel Kelapa Gading tulu madat danak di pasu-pasuhon tuhata tuhami 2 boru sada anak ima juara amanginang parsita daatta di bagasan tikion diaka parsaurata penno muse ima lamdasip aka parsita data dohot dihamu amanami inanami horas madihita saluhutna barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion imananienit sian Jesaya 40 mamuka sian ayat 20 sada sahat rodi ayat 30 sada songonon ma didok disi takas ma tapayhut-ihut tung somamoto mahamu tung so dibege hamu mai tung so pinabuaan tuhamu sian mula-mula tung so ditibangi hamu ma aka ojahan ni tanoon marhabangsa ibana di atas niliat portibion jaladuson sihapor aka pangisinai ibana pahebang aka langit songon dagangan na halus dipahire na sida songon abit udung-udung bahen inganan ibana pasahaton aka panggonggom gabe swada aka panguhum di tanoon gabe marlea di bahen ipe nasida di suan ipe nasida di saburhon ipe marurat pakal nasida di tanoi asal mangubus ibana dopak nasida nunga malus gabe dihabakon haba-habai nasida songon rapan-rapan tungtu ise ma patudosonmu au paboa suman au tusi ninna nabadiai manaili mamatamuna do pagijang jala idahamu tung ise ma namanopa akai tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan ibana tahe majo luhut nai di goar nabe marguru tu hinagodang ni gogona jala ibana nasun hinagogo dang tagamon lilis nang gosada puasa madohononmu ale Jakob jala didoko ale Israel punido dalaku maradopon Jehovah
jaladang maruli uhum au sian debataku. Atehe dang dibotoho manang dang dung di begeho debata saliling-liling na do Jahoba. Sitopa akka ujung ni tanoon dangululuja manang madate ibana jaladang hadodoan pikiran nai ibana balik mangalihon gogo tunaloja jala dipargogoy situtu akana somargelok loja piak kadoli-doli jala madate jala tersuladit akana mardaging na tapos alaya kana marhaposan tu Jahoba maruli hagogoon mardapot-dapot gabe marhabong nilali lahomanaik marlojongi nasida dangulo loja mardalani nasida dangulo maddate ido sahat ni turpukta Kurian itu hatta napungu di bagasan tikyon headora di begehamu eddekor manang adong dora di eddekor ni akaina ima sair nilagui nama dok sipata say sukun rohaku say lulu di dia do debata di dia do debata tung tagamondo nang lau manda debata usiana ahadonaning didohon narisi amang dohot inang sian sair ni lagui nakanin manggobarhon ganggu ni roha ni jolma di huwaso di pangurupion di padonganion ni debata moloro akasi taonon di tonga-tonga ni ngoluna asalos ido nataida di bagasan turpukon ganggu ni ruha ni bangso Israel natongon di bagasan habuangan Babel bangsa Israel merasa mereka sudah ditinggalkan oleh Tuhan. Bahkan bangsa Israel merasa Tuhan tidak sanggup lagi menolong mereka. Habuangan nasida tu Babel, nadau sian Jerusalem, nadau sian bagas joro ni debata sian Jerusalem, dipahami jala dihaporsiai nasida doi. Ketidaksanggupan Allah untuk menolong mereka. Dihaporsiai nasida doi amang dohot inang songon hatatalu ni debata mangurupi nasida manaluhon akka musu-musu naro mangarongom nasida. Itu yang mereka rasakan. Ido nani hilala nasida. Alanido amang dohot inang di bagasan rasa kekecewaan ni bangsoi di paingot panurirang Jesaya do nasida di bagasan turpukon. Yesaya kembali mengingatkan mereka akan perbuatan-perbuatan Tuhan di dalam kehidupan mereka. Di paingot panurirang Jesaya do nasida songo dia papahena ni debata
ditiki haruar nasida sian Mesir sahat tutano Kanaan. Yesaya mereview kembali ingatan mereka, memori mereka, pengalaman hidup mereka bersama dengan Tuhan. Idonakanin amang dohot inang molotaida di ayat 20 sada sahat rodi ayat 20 tului. Tungso mamoto mahamu, tungso dibegi hamumai, tungso pinabuaan tuhamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamuma akka ojahan ni tanoon, marhabangsa ibana di atas niliat portibion, jaladoson sihapor akka pangisina, ibana pahebang akka langit songon dagangan na halus, dipahire nasida songon abit udung-udung bahen ignanan. Ibana pasahaton akka panggonggom gabe suada, akka panguhum di tanoon gabe marlea di bahe. Songo dia debata meluluhkan hati Fir'aun, mengatasi huaso ni si Fir'aun, natotong mencengkram mereka supaya tidak keluar dari Mesir. Alai ditaluhon hagogo ondohod huaso ni debatado saluhut nai. Alanido amang dohod inang atong ahado nanaing idaota sian turpukta nagabe barita nauli dihita di bagasan sadarion na parjulo sahali dipaingot do hita amang dohod inang. Unang lomos rohata molope taadopi akka hamaolon di bagasan ngoluta. Boydo masa songon namasa nan hilala ni bangso Israel. Uju masa parukilon, uju masa sitaonon nama ceborat jujut tubuh ganggu ni roha dihuaso dohot pangurupion ni debata. Diragam ni akan ataparukilhon, diragam ni akas taonon, diragam ni akahamaulon na taadopi amang dohot inang. Kita ragu akan pertolongan Tuhan. Ay say martangyangi doneanaw. Apes dang marnamalum sahiton. Dang namarnamalum sahit ni anak kon. Dang marnamalum sahit ni inat taon. Dang marnamalum sahit ni amat taon. Apakah Tuhan tidak melihat? Apakah Tuhan tidak mengetahui semuanya itu? Apakah Tuhan tidak mendengar semua doa-doa kita yang kita sampaikan kepadanya? Alani doa mang dohot inang. Dang termololau hita. Lahu menjenguk akan amar sahid. Patupahon konseling tu akan amar sahid. Dia mana parjolo tahobasi. Yang pertama kita teguhkan adalah iman pengharapannya. Hapur syaun nado tahobasi parjolo. Bukan penyakit fisiknya. Molo margugo dotodina, molo hipas dotodina, molo hisar dotodina, tung songo dia pe ima leleng ni parsahiton na niadopanna, dia akan tetap kuat melewati segala proses pengobatan, penyembuhan, pemulihan yang dia akan hadapi. Alay boydo saluhut na yamang dohot inang. Dia kasih taonon hamaolon parukilon na taadopi. Akaya nakotan mungkin mabaju rohata.
mabahen susah pikirata. Saya itu matangis sita amang dohot inang, saya itu watangnya ko doa nakki, anggiatmu banian rohana. Saya selalu berdoa dan selalu menangis. Naso ditangihon Tuhan itu, unang bosak kita amang dohot inang. Selalulah berdoa untuk mereka. Karena Tuhan akan mengubahkan hati setiap orang. Edang adung huaso ni jolma, paubahon rohani jolma. Hanya Tuhan yang bisa mengubahkan hati manusia melalui firman-Nya dan melalui Roh Kudus yang bekerja di dalam dirinya. Alani doa mang dohot inang. Dang dohonota. Alani paditai gabe muba rohak kudau. Tapi Roh Kudus yang bekerja di dalam diri kita melalui firman Tuhan yang senantiasa diperbaharui. Unang masadi hita amang dohot inang manangya kon nasida. Mungkin sekarang dang taida perbue ni tangyang tai. Alay haduan. Manang na mungkin dung sudah bohalta sian tanon. Begion ni halak ma barita na uli. Hinadenggan niya ka parnguluon niya ka ianak kotay. Manang naboydo amang dohot inang marukil hita dia ka masep depan niya ka ianak kota taringot tu pasangan hidup. Aku boto sarupa di son amang do inang molo di kebayoran lama mace gudeng akaya nakon ni huriat tay naso marhasohotan 40-45 tahun ya. Ni do donian iya hamu makan di sonon marsitopotan na posubulung ningon alayaha maridok sudah seperti saudara inang pendetaanin na ya. Mungkin itu menjadi pergumulan, mungkin itu menjadi imanaking di hita nata parukilhon, apalagi hita halak bata kata emang do ina. Nang pe di surgoy dang disukun di peradilan isogut, tiga mapinopar mo dang innakan, kasoho sude anak komu dang innakan, dangi disukun, alay sita-sita ni halak batak, asaboy ni anau. Dung matua haduan sikop sude akka ianakok. Jangan desak mereka. Lam tadesak nasida amang dohot inang, mereka semakin tidak suka. Tabua penon tu akka ulaun di keluarga, dang lomo rohani. Alania esukunon naman non, kapan pestanya? Inna makan? Ya enggak? Mana undangannya Ina? Kapan lagi? Jangan lewat tahun ini ya Nina. Akhirnya dia tidak mau ikut. Ayo ada arisan keluarga kita saupung. Enggak lah mam, orang mama aja lah. Sama bapak aku enggak mau di rumah aja. Alania dia tidak suka mendengar itu. Apalagi anak-anak zaman sekarang amang do inang. Semakin bertambah usia, semakin banyak pertimbangan. Langsung kamu na julo ate amang do inang setabi di opung boru, opung doli, ama namin na namin. Kala bisa marsarawar pajang, nga manguli na julo kan? Sunari daw. Sungguh banyak pertimbangan-pertimbangan. Harus ada rumah lah, ya, harus ada mobilnya lah, harus mapan lah pekerjaan. Sitong doi. Alai gabi lalap ma nasida diaka pertimbangan ni. Songoni nang aka masalah perkarejuan ya kaya na kota amang dohot inang, dan mungkin juga banyak hal yang menjadi pergumulan kita.
gabe boy do si patama ben sumurut hita sian akka persauran. Sumurut hita nang sian akka ulaon di tonga-tonga ni huria. Ay au mahurasa na dangol sian saluhut na moluhida do opung sianu soi na matabunan nina kan. Dia memperbandingkan hidupnya dengan orang lain. Yang sesungguhnya hidup ini bukanlah perbandingan, tapi merupakan sebuah ungkapan syukur kepada Tuhan. Alanido nakanin gabe sumurut maibana sian parsauranna, sumurut nang parsauran sian tonga-tonga ni huria. Bahkan yang lebih parah lagi, sumurut ibana sian hapor siaonna di bagasan Tuhani. Alanido amang dohot inang nang pesipata songon na lumabat pangurupion ni Tuhani. Alay naing mata patujulo hapor siyota. Laho mga tusi akka si taononi ay dangadong nabuy jala dangadong nabuni sian parnidaan. Dangadong nabuni sian adupan ni debata. Dangadong nalias sian panatapan ni debata, dangadong naso ditangihon debata, sudi akka pangidoat tai di bagasan tangiang tai. Dang songon nanidok ni bangso Israeli naking di ayat 27. Puasa madohononmu ale Jakob, jaladidokku ale Israel, bunido dalaku maradopon Jehovah, jaladang maruli uhum au sian debataku. Rasa kecewa bangsa itu. Tuhan tidak peduli lagi. Tuhan tidak mau tahu dengan apa yang aku hadapi. Tuhan telah membiarkan mereka di pembuangan. Dan hak sebagai bangsa pilihan tidak ada lagi. Ima naro tu bagasan roha dohot pikiran ni bangsoi. Tapi melalui firman Tuhan hari ini amang dohot inang dipaingot dohita na parjolo naking unang lomos rohata molo peta adopi akka hamaolon di bagasan ngoluta. Jangan khawatir. Jangan ragu. Tuhan tahu, Tuhan melihat. Bahkan nasolot di bagasan ate-atem, di boto, jala di ida, debata. Napaduahon aha manang idaot tamarhite turpukon, unang mangido pangurupion, tuhangoluan, tuhagogoon na asing, ay debata, naso hatudusan do debatatay. Dia adalah Tuhan yang tidak ada mengatasinya, yang tidak ada tandingannya. Guru di ibana do sudi portibion, guru di ibana do sudi nasa natino panai. Doho sudi akka haguguon parhuaso na adong di portibion. Dang adong imanaking haguguon na asing siyan haguguon dohot kuwaso ni debata. Iba na do manopahita. Iba na do kapahebang langit. Iba na do manopa sudi isini portibion. Dang gumugu na tinopanay siyan panopana amang dohot inang. Semua yang ada di dunia ini adalah ciptaan Tuhan. Tidak mungkin lebih kuat yang diciptakan dari penciptanya. Nang pe adong akka haguguon di portibion.
Nang pe adong mungkin tapangasahon amang dohot inang ima aka pangurupion na adong di portibion. Alay di paingot do unang marhaposan, unang hita ima marsigatung tu pangurupion tu hagogoon na asing ni debata naso hatudosani. Ido naking molotaida di topik ni mingguta sadarion debata saliling nililing nado Jehovah. Tuhan adalah Allah yang kekal. Dia yang dahulu, dia yang sekarang, dan dia yang akan selama-lamanya. Dang terbatas pangurupion na amang dot ina. Dang terbatas guguna. Dang dibatasi inganan, dang dibatasi ima partikian. Pangurupion na huasona haguguon na. Molo jolmara mangurupi hita terbatas do bekan. Sada 2-3 hali do tebo diurupi dongan mana mangurupi. Ya, jangankan mangurupi. Holan curhat pehita. Tudonganmu mau manang na tu bestim inang amang ya besti ya sahabat. Molo pola mula ulat caritam sehali 2 hali 3 hali paupat talihon roy ba na tu bagasmu tongi caritana asongon nadang tabo bimabigikan romu se pauno palihon pitor dohonom mumah i telepon di jebu doho opung ni sianu asamarno nang johita nina adahong bah dangi jebu au ninamu namara lao check up kontrol tu rumah sakit tor di boto ina manno caritana artinya terbatas do kita terbatas do ima kesabarata lahu memahami lahu mengurupi lahu mendengar keluhan pergumulan curhatan orang lain. Ido molo di dunia pastoral konseling amang do inang mendengar itu adalah profesi karena tidak semua orang bisa mendengar. Tapi sering orang ingin didengar. Asa di bagasan di ido amang dohot inang nakanin, dipaingot do di bagasan turpukon, bahwasanya debata saleleng nileleng na do ibana, jaladang terbatas aka haguguon dohot pangurupyon na di tonga-tonga ni ngulu ni colmay. Alani do amang dohot na. Unang tapangasahon ya unang adong na mga sahon akahaguguon ni portibion unang adong na mga sahon ima akahasurungan na adong dihita ganup marsada-sada ay salpubidoy ditikina gari gugut tay pesal pudokan hahi pasot tay pesal pudukan opung doli opung boru ya puncak karir kita itu pun salpudokan salpudo tidak ada yang abadi sahabat taipe besti taipe ale-ale taipe salpudo satokin sonari ale-ale sugudang marale-ale be ya alanido pergumulan kita, persoalan kita, masalah kita, tuisi do pasahatota kepada Tuhan. Sotung balik dang mardonga behitan no gabe, tarsarma berita nata baritahu. Tuhan ima, jangan salah alamat. Ya, apalagi akan poso, jangan salah alamat. Dibain tuh media sosial lagi galau Nina kan statusnya kan lagi galau baik di WhatsApp di Facebook Twitternya romat tengmak komen kenapa galau Nina kan mana ngadong persoalan di rumah tangga dibahin di si persoalan tuh kena marah-maranggi dibahin salah alamat alai buan masude pergumulan mi
Pabua maitu Tuhata, karena dia setia setiap saat dan dia sabar mendengarkan segala curahan hati kita. Maka tahatai mah tu ibana, radido ibana. Lahu manangihok kita, radido ibana mangalehon solusi terhadap persoalan kita. Radido ibana mangurupi hita, lahu mamulus makamonakon saluhut nai. Asa ido taida molo diajak kita amang dohot inang tuminggu seksagesima ono puluari adorang so haheheon ni Yesus Kristus. Taida di siamang do inang huaso ni di bata namanotong naso tertiup banuatoru Yesus Kristus namate ditaluhon hamateani marhite haheheonna diarahon do panatapata tu hagugun dohot kuaso ni debata mangatasi saluhut hagogoon na adong di portibion ihot ni portibi ihot ni sibolis marhite-hite Yesus Kristusi. Jalan patuluhon ditogihon dohita amang dohot inang ima pakirimot taido gabe hagukota. Selama ada pengharapan, selama itulah ada kehidupan. Molo dangadong be pengharapan itap ni namai. Karena pengharapan itu adalah merupakan motor penggerak. Ibaratnya mobil, sebagus apapun mobil itu, kalau tidak ada mesin penggeraknya, itu tidak akan berguna dan tidak bisa dipakai. Songonido pakirimon amang do inang. Saya yakin dan percaya, kita yang hadir pada saat ini amang dohot inang adalah orang-orang yang berpengharapan. Masalah boleh ada, kita boleh menghadapi sakit penyakit, kita bisa gagal, kita bisa rugi dalam usaha kita, bahkan tidak mendapatkan apa-apa. Tapi kita masih punya pengharapan di dalam Tuhan. Adong do pakirimota naduminggan muse lehonon ni Tuhani. Asa disido hita naing mangulu amang do inang, ima di bagasan pakirimoni adong di bagasan na pos ni roha. Para pos ni roha di huaso ni di bata. Alay taingot molo didok pos ni roha bukan berarti tidak ada masalah. Bukan berarti tidak ada persoalan. Persoalan tetap ada selama kita hidup. Hidup idetekan partangisan dohape anggo hasyanganon also sahit arsak pe saimanosak do totong. Bahkan ikon songgop amatea. Molo dangulu bihita marsitaonon ahado di do amang do inang. Molo dangulu hita marukilah hamatadok. Maradian do dison. Sonang mamudum. Ho na martuay. Na maradian. Sian ulau ni. Kan ido kan? Alay mulut pengido do lehon dia Tuhan umur nagajang. Lehon dia uhahi pason. Berarti kita siap untuk menghadapi pergumulan, penderitaan di dalam hidup kita. Jala tabo to dui. Ate amang do inang. Alay seta pengido do gajang umur takan sehat kita. Tabo to dui. Itulah enaknya hidup dalam Tuhan. Karena kita punya pengharapan. Asa di bagasan di ido nakanin marhite pakirimon ido nakin ima di akan amat date di dok di sinaking amang dohot inang. Ibana balik mangalihon gogo tuna luja jala di pargogoy situ tu akan asomargelok. Loja piak kaduli-duli jala madate jala tarsulardit akan amar daging na tabos. Alay akan amarhaposan tu Jehovah maruli hagogon mardapot-dapot
gabe marhabong nilali laho manaik, marlujongi nasida dangulu luca, mardalani nasida dangulu madate. Karena mereka mempunyai pengharapan Tuhan akan menolong siapa saja yang berharap kepadanya. Taidamah imanak king songon nadidok nadisi songon pidong Raja Wali. Dia mengatasi ya kencangnya angin marhite habong nai, tapi dia tetap tenang menghadapi itu. Semakin tinggi semakin kuat do alugu ya hembusan angin yang akan dia hadapi, tantangan yang dia hadapi. Ya, jala dibahen di siamang do inang. Umur ni Raja Wali itu 40 tahun. Tapi bisa dia 70 tahun jika dia mau memperbaharui dirinya. Dia beristirahat sebentar, yaitu dengan supaya dia memperbaharui diri dengan moncongnya yang sudah, patuknya yang sudah tumpul itu, dia akan benturkan itu ke batu sehingga terkelupas itu patuknya itu dan tumbuhlah yang baru. Gabe tajom dungi muse kuku-kukunya juga yang sudah tumpul song kita kan molodung gajang kan gusting do songoni marhite patuknya dicabuti iba nama songoni nang kuku-kuku kakinya sehingga tumbuh kuku-kuku yang baru. Dung tumbuh kuku yang baru marhite kuku kakinya, dia juga akan cabuti bulu-bulunya, ya bulu-bulunya yang tebal sehingga tumbuh bulu yang baru. Dan itulah yang membuat dia itu tadi makanya songon pidong Raja Wali ibaru ya ibaru pakiri mota amang dohot inang mergugu hita disudi aka hamaolon nata adopi sita onon parukilon nata adopi di bagasan nguluta asa songon payungi ma ate emang do inang. Kita pegang payung ya, sediakan payung sebelum hujan. Payung tidak bisa memberhentikan hujan kan itu, tapi payung bisa membawa kita berjalan melewati hujan itu sampai ke tempat tujuan kita. Songoni gambaran ni pakiri moni nakti. Pengharapan kita tidak menghentikan segala persoalan hidup, tapi dengan pengharapan kita akan boleh melalui segala gelombang-gelombang kehidupan ini. Dan ingatlah Tuhan akan menolong siapa saja yang berharap kepadanya, karena Dia adalah Tuhan Allah yang kekal debata saleleng nileleng nado Jehovah. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gicang mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Dipakulingi hohami jala dipapos ho rohanami diragam niak kanamasan na hodupi hami las niroha arsak niroha parsahiton hahipason keberhasilan kegagalan untung dan rugi kelimpahan bahkan di bagasan hahurangan asa totong hami marhaposan tuho unang hupangasahok kami hagogoni portibion hupangasahok kami saluhut akka hasurungan nami ala parsatokinan doi Tuhan mololomoro ham songon rapan-rapani seperti jerami yang dihembuskan oleh angin parsatokinan saluhutna boy doha bangi di bagasan sakidok mata alanido Tuhan omadahu haposi hami manguduti pardalanan ni ngulu nami nanaing sihlehonom mudope tuhami kanup marasada-sada pasu-pasu masudia karuas ni huriam sianak kanamit-mit na magudang sahat tu nama tua lehonom mo dinasida las ni roha mangulahon akka ulaon na songoni Tuhan diaka na dibagasan parukilon oma Tuhan na mangurupi madongani nasida jala di ida di botohodo akka namasa nani hilala ni sudi akka ruas ni huriami dongani urupi pamonang nasida di sudi akka parukilon nai terlumubi Tuhan diaka ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton, di bagasan pengobatan, perawatan, pemulihan, nyonya hasinaga neti borudamanik,
Peri Gustaf Taruli Panggabean, Nyonya Pardede Hoti Boru Manurung, Ulo Napitupulu, Benny Marpaung, Bramos Tambunan, Nyonya Si Hombing Seba Boru Panggabean, Roma Sirait, Robert Lumban Tobing, Tre Murni Boru Manurung, Naima Boru Sinaga, Nyonya Si Galingging Boru Siahaan, Nyonya Siahaan Boru Panggabean, Rumintang Boru Hutasoit, Rustioria Boru Sitanggang, Saud Pardede, Nyonya Kasima Juntak Boru Siagian, Barita Hutasoit, Nyonya Tambunan Boru Hutagaul, KM Si Hombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Mutiara Boru Manulang, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Robert Silalahi, Situa SP Hutasoit, Nyonya Simamora Boru Duluk Saribu, Las Maria Boru Pancaitan, TP Simajuntak, Santa Manurung, Esterlina Boru Simajuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Situa Daulat Sitompul, Doho Sudi Akaruas ni Huriam, na sotar surat warna di bagasan wartaun, na subui huguari hami sada-sada, bahkan hami mungkin naro utongan di bagas corom, na di bagasan na hurang hipas pamatang nami, cama pamatang ni Sudi Akaruas ni Huriam, na di bagasan parsahitoni, asa sumuang gugo nasida, sumuang dihilala nasida bolong parsahiton nai, so dihilala nasida, urupi nasida Tuhan, ima na di bagasan akka pengobatan, perawatan dohot pemulihan, marhite-hite sude akka usaha, na pinatupa nasida hopar tulomon ni roham, doho sude keluarga, totong lehonomu holong ni roha, sude keluarga na merawat, mendampingi ima akka keluarga nasida, na di bagasan parsahitone, sa di bagasan ni ina sida margogo di bagasan las ni roha, patu perturehon, ima saluhut akka keluargai na di bagasan parsahitone. Tuhan de batama nami tuhoma hupasahat hami, daging nantod dinami, manguduti akka ulaon nami di bagasan sa minggon, tarpuci maguarmu, alaniasi dohot dinggan ni basam, mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Tapuci Tuhata marhite na marinde hita sen bukede 750 lalu ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat ma piliata. Urupi isi ulang
nyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon. Pati pulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad na hami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya penerbadia maguarmu, sero maharaconmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna.